Puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan salam kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada al dan sahabat, para ahli keluarga semuanya. Rahmat dan keampunan, maunah yang berkepanjangan, semoga Allah Ta'ala selalu memberikan kepada para guru-guru, para alim ulama, kepada bandum hamba-hamba Allah yang masih senantiasa berjihad, membela agamanya, berusaha sekuat tenaga untuk menyelamatkan kebenaran, untuk selalu menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, walaupun dengan cara yang ada pada mereka sendiri-sendiri. Karena menyelamatkan agama itu bukan tugas ulama sahaja, tidak. Artinya, bukan tugas ureuëng malem-malem mantong peuseulamat agama. Putra makna peuseulamat agama, jaga aturan Allah, bék meumasalah singoh uroe kiamat. Masalah nyang na bak uroe kiamat adalah masalah nyang tapeuna lé geutanyoe inoe dalam dunia. Baik dirimu, baiklah kamu nanti di alam sana, jahat kamu, celakalah kamu di neraka sana. Artinya, tanyoe mandum na hak. "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar." Mandum na tugas, termasuk geutanyoe nyang na bak teumpat. Yang ini adalah salah satu tempat yang paling istimewa meunyoe menurut pandangan lôn. Ini bukan tempat perkumpulan orang-orang jahat, tapi ini adalah tempat perkumpulan orang-orang yang lemah memahami apa yang sepatutnya mereka pahami. Penjara bukan satu kehinaan, karena dalam sejarah orang-orang besar pernah hadir di dalam penjara. Maidroe Nabiya karam. Ya, karam. Pakon peugah karam? Hai meunyoe geuteukedi lé Allah Taala, pakon peugah bék. Abu Hanifah penjara. Imam Syafi'i pernah. Artinya, hana teumpat nyang bak teumpat nyan hana ureuëng gét, hana teumpat nyang bak teumpat nyan hana ureuëng nyang brok. Meunan jih udeb nyoe. Maka nibak uroe nyoe, tanyoe telah menjadikan pribadi-pribadi geutanyoe semampu. Bagi orang-orang yang masih merindukan syurga, bagi manusia-manusia yang masih sangat merasai dengan hatinya yang tulus takut terhadap neraka. Kalau seandainya Allah tidak memberikan kemaafan yang sempurna kepadanya, maka hamba itu akan sadar apa tugasnya di dunia. Termasuk geutanyoe uroe nyoe. Geutanyoe nyang na di sinoe dengan segala keterbatasan pergerakan geutanyoe yang sangat-sangat terbatas. Kita mampu, semampu yang ka lheueh Allah Taala berikan, syukurilah nikmat itu. Jadi, meunyoe han tatem syukuri nikmat, hanco tanyoe teungku. Kon Allah hana geubri nikmat kepada geutanyoe, tapi tanyoe han tatem syukur. Apa yang tidak Allah Taala berikan kepada geutanyoe? Cuman geutanyoe han taakui karena ditalbis pikiran geutanyoe oleh syaitan. Akhirnya beradalah kita di dalam tempat yang tidak kita inginkan. Tapi Allah Taala kepingin. Allah Taala galak geutanyoe beuna inong, neumeudoa bék teubiet-teubiet lé, lôn kuwoe idéh kuwoe inoe untuk peubuet Yasin ureuëng droe bék woe-woe lé. Inoe ju éh sampai ngon meuninggai, mangat inoe udeb ngon luwa. Bukti jih ureuëng nyang ban teubiet baroesa nyoe bak tamong lom. Mangat inoe. Inoe bu free listrik dan payah bayeue. Oleh nyan ie hana payah bloe, aturan, tapi keudroe-droe di inoe. Hai lôn di lôn peugah meunoe teuingat lôn keu aneuk miet lôn di dayah. Peraturan di dayah lôn nyang membangkang dengan aturan pesantren, nyan hana denda di dayah. Pat denda serendah-rendahnya bak Kapolsek. Meunyoe ka brat, lôn kirém u Bireuen bak Polres. Man trok Polres geubuet, hom, peue nyang buet, buet inan, peue beuéh lam sel, peue geuyue piléh brôh, teuseurah lah. Na aneuk miet, hana lôn peugah bak gampông, peue na geudeungoe lé ureueng gampông inoe. Jadi jih teubiet tamong nyeurah. Jai masalah sidroe. Aneuk nyan nyang lôn culok-culok lam sel aneuk droe lôn. Artinya aneuk yatim. Aneuk yatim, aneuk miet nyang ka lôn tampung, nyang ka lôn teurimong, nyang ka lôn akui sebagai keuluwarga lôn dunia dan akhirat. Selama jih hana berkhianat, maka apapun yang mampu saya berikan akan saya berikan dengan pertolongan Allah. Nyan mi awaknyan masalah lôn culok lam sel. Na padum-padum droe. Jih mita-mita salah. Beutaculok. Oh watèe phôn ijak cok lé peulisi, kli. Trok lam moto ubé raya imong. Watèe deuh keu pintoe peunjara ubé raya ikli. Dua lhèe uroe inan bak sel ka geutelepon lôn lé polsek. Abiya sang ka jeuet neujak cok. Pakon? Hom, nyan ka rilek. Iban ka rilek. Thang. Nyoe ka bèk keunoe tamé, bèk tamé benda. Jadi dudoe lôn teupeue, até woe inan itanyong lé ngon ni. Kiban hi udép lam peunjara. Pane ka mangat idéh ngon inong. Kiban mangat idéh dah. Beuet hana payah. Seumayang jamaah hana payah. Saweue deuh hana. Taéh keudroe deuh. Nyan hana sabugoe seumayang hana payah. Nyoe bèk na lagèe aneuk miet lôn idéh nyang meupeugah. Mangat inoe ngon idéh. Bèk meunan. Maka ini adalah teguran. Teguran terhadap kebebasan dunia yang geutanyoe anggap bebas. Jadikan dirimu itu orang yang bisa menegakkan kebenaran di mana pun kamu berada. Nyang bèk tapeugah hana cara. Nah, insya Allah, meunyoe tatem. Nyang ulôn tuan hormati Bapak Kepala Rutan dan segenap para jajarannya, nyang hana mungkin ataupun hana abéh lôn sebutkan satu persatu, dimohon maaf terhadap kengosoran. Terima kasih kepada mandum para gurée-gurée, teungku-teungku yang telah membaca iringan salawat. Semoga kita nanti pada hari kiamat akan ikut mendapatkan syafaat daripada Rasulullah. Terima kasih kepada gurée-gurée nyang ka neutem beursahaja neupeuna watée untuk tameuduek-duek dengan hamba-hamba Allah yang sangat membutuhkan perhatian, kasih sayang, bimbingan. Perjuangan droeneuh benar-benar patut untuk kita katakan, "Alhamdulillah wa syukurillah." Adakah guru itu hadir ke tempat nyoe ataupun hana hadir? Nyang ulôn tuan muliakan, nyang ulôn tuan hormati, bandum para panitia acara nibak uroe nyoe, dan istimewa kepada mandum hadirin kaum muslimin, abang-abang, ayah-ayah sekalian, dan semua para teman-teman, para saudara seiman Yang ada di sini, kita hadir bukan untuk tersakiti, tetapi kita hadir ke sini untuk mengobati diri. Semoga beugeubri ubat, ya Allah. Obat yang terbaik adalah penyesalan yang timbul daripada lubuk hati yang paling dalam. Kalau itu pun kalau Allah Ta'ala masih memberikan kesempatan. Maka nibak uroe nyoe, watée geutanyoe singkat sesingkat-singkatnya. Di ureuëng droeneuh na tugas pribadi-pribadi. Ilôn pih lagée haba ureuëng droeneuh cit. Tapilah-pilah watée dan lôn lakée meuáh bak ureuëng droeneuh beurayeuk that. Reuncana tanyoe baroe, teutapi miseue keu uroe nyoe. Karena na janji lôn watée nyan deungon adik-adik nyang na bak SMK Matang. Ka lheueh lôn meujanji deungon gurée nyan, ngon para dewan guru di sinan. Geulakée lé ureuëng nyan cit sibuleuen sigoe, tapi hana lôn tuoh jok watée. Dudoe lôn peugah, bah bak buleuen Maulid mantong treuk untuk tameureumpok phon deungon awaknyan. Ka lheueh lôn kheun eu, tuwoe lôn peugah bak Teungku Hasbi. Igobnyan ka geukheun eu inoe, ilôn ka lôn kheun eu keudeh. Dudoe lôn peugah bak Teungku Hasbi, neuci telepon u Sigli. Paki nyoe kiban cara, tagantoe ataupun pakiban. Ha, nyoe tameurusan ngon aneuk nyan di Matang. Dan awaknyan meuhana tacok, uroe nyoe hana tareumpok cok lé, beda ngon Sigli, awaknyan teuh hana ijak taho lé. Ureuëng kajan, dia tajak. Hai ureuëng droe, dah nak jak. Ha, até tangieng meuluwa, kon ureuëng deuh bintang. Tadong inoe dalam tangieng meuluwa, mata uroe deuh, ho deungon taju lom. Lôn peugah lôn bak Teungku Hasbi, meunyoe jeuet singoh, tajak singoh, meunyoe teukeudi han jeuet, pih hana tatanggung beugöt. Ataupun tabagi watée jeuet cit, beungoh tajak u Matang siat, óh lheueh nyan lheueh leuhô tajak u Sigli. Cuman alhamdulillah, di ateueh kesepakatan bersama dan keinginan bersama dalam ilmu Allah Taala, neupeureumpok tanyoe nibak uroe nyoe. Ambillah hikmahnya. Ya. Maka, meunyoe lôn keuneuk peugah haba deungon ureuëng droeneuh, le that peue Teungku taneuk peugah. Nyoe trok lôn keunoe kan gara-gara hana patéh haba lôn beureugon ka. Ayah Nabi na peugah kon. Nyan ti lôn tamong-tamong lam gampông droeneuh beureugon, lôn peugah, lôn peugah, lôn peugah, lôn peugah, lôn peugah. Neupeulikot, bahkan neusurak, neugah honda lôn ikeue lôn, neupike hana kuturi nyan. Nyan uroe nyoe kon ka kuteumé nyan lom. Artinya, di saat Allah Ta'ala masih menginginkan kita itu baik, maka Allah Ta'ala sangat banyak keluasannya. "Innallaha wasi'ul maghfirah" dalam Al-Quran. Allah Ta'ala, jangan pernah engkau menjangkau seluas mana keampunan Allah. Tetapi geutanyoe nyang taakui droe hamba Allah, sadar diri. Tubu ilallah taubatan nasuha aina ma kanu wa kanal kain. Bertobatlah kepada Allah. Nyan kon keu ureuëng lam peunjara geuyue tobat. Keu ureuëng nyang tinggai dalam donya. Cuman karena tanyoe han tatem tobat-tobat, payah geupaksa lé Allah. Gak kurong teukeunong. Na bèk peugah-peugah ipeudrop lé ureuëng, sit geudrop lé Allah. Bèk treuk teubiet inoe ataupun tanyoe trok keunoe kana deundam barô. Sit gara-gara jih. Nyan na ipeugah jih, meuitupu ata ilok. Yeh, ureuëng. Kok bangai. Dubnan ka geuteugor lé Allah, mantong peusalah gob. Nyan meuiblih tanyoe nunggu. Iblih iteubiet lam peunjara, iteubiet lam syeuruga, geutiek keunoe donya, ipeudaleh Nabi Adam. Oh, salah keu Nabi Adam, meugeuturi tan Iblih. Meugeue tan. Geukalon Iblih lé Nabi Adam, nyan keuh 'oh watèe peurtemuan nyang geusujut lé Allah. Hana geutanyong pih lé Nabi Adam. Sawa jih nyan. Tapi Iblih sampai dengan hari ini dia dendam. Trok bak tingkat sampai ngon uroe kiamat jih han taubat. Meunyoe syarat taubat jih beuyak sujud bak kubu Nabi Adam ataupun menziarahi kubur Nabi Adam. Tanyoe bék lagée Iblih. Artinya, untuk taubat jangan buat syarat macam-macam. Maka nibak uroe nyoe, kalau seandainya eunteuk bak lôn peugah, na teupeh peurasaan, ikheun lé até droeneuh, nyan keudroe kupeugah, "Hai, ilôn meunyoe nyan reuncana, kon hana kujak phon kon." Kiban cara lôn jak peugah keu pribadi droeneuh? Jangankan untuk lôn keuneuk peugah haba keu pribadi droeneuh, meumasalah droeneuh lôn hana habéh beuteupeue. Nyang bèk treuk na reuncana upat lôn han kumaha. Memang teungku, itanyoe óh watèe don pikeran teuh, óh watèe lé geutanyoe seusak dalam mengambil kesimpulan, nyan bukan kesalahan orang lain, tapi kesalahan pribadi. Allah Ta'ala ka lheueh neupeugah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Ureuëng nyang na i luwa peunjara, mereka-mereka yang masih ada di luar sana, mereka tidak pernah percaya bagaimana ancaman Allah kalau seandainya Allah membuktikan terhadap apa yang telah diancam. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala neupeugah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Kamu lari daripada aturanku, aku hancurkan hidupmu, kata Allah. Kalau kalian lari daripada aturanku, akan aku buat hidup kalian sempit dan sesempit-sempitnya. Tanyoe han tapatéh teungku watèe geupeugah i luwa beureukat. Keu teungku ingung beungéh deuh. Ka lheueh na ureuëng peuingat, nyoe kon kuungkét-ungkét masalah, kupeugah di BU ngon empat masalah. Ka lheueh geupeuingat lé teungku imum, geupeuingat lé geuchik, geupeuingat lé duson. Ipeuingat lé peurumoh, geupeuingat lé ma, geupeuingat lé ureuëng laén, dum ureuëng peuingat keudeh. Itanyoe mantong beriming-iming, hana peue-peue. Kon lôn mantong na gob-gob. Kon lôn sidroe na ureuëng laén. Le that alasan sajan deh. Dan kita pada hari ini tidak perlu lagi untuk membuka sejarah kehidupan geutanyoe bak masa lalu. Semua orang punya masa lalunya. Tak perlu kita mengungkit masa lalu mereka, karena tak ada manusia dalam dunia ini yang hidup, yang kepingin hidup pada masa lalu, karena orang itu sudah berada pada masa sekarang. Geutanyoe hana peureulée tajak udeb bak masa yang lalu, karena kita semuanya masih punya masa depan. Masa depan yang sebenarnya bukan bebas daripada penjara, tapi masa depan yang hakikat yang neupeugah lé Allah, "Faman zuhziha 'anin nar," siapa yang bebas daripada neraka, "wa udkhilal jannah," kamu diizinkan masuk dalam syurga, kamu sempat masuk menginjak kakimu di syurga, faqad faz, kalianlah yang sukses dunia wal akhirat. Sukses tidak? Gohlom teuntée. Hana teuntée untuk sukses bak nuraka nyan hana mangat. Sama ngon tameulét-lét ngon peulisi, nyoe kan peulisi lét malém mawöt. Oh, dalam plueng. Malik Zabaniyah jaga ho dan aja. Hana jeuet tamong-tamong likot bu lam syeuruga, kon jak Malaya. Nyang jak Malaya jeuet tamong likot jak ngon bot. Nyang hana imut lé seulamat teuh. Faman zuhziha 'anin nar, siapa yang bebas daripada neraka, wa udkhilal jannah, dimasukkan kamu ke syurga, faqad faz, kamu itu sukses. Kalianlah yang mendapatkan kemenangan. Man ék glah tanyoe bak nuraka singoh. Ék leupas geutanyoe bak nuraka singoh, desya geutanyoe terlalu banyak. Leubeh-leubeh desya nyang geutanyoe peubuet mutaadi deungon ureuëng laén. Kiban desya mutaadi ya biya, ngon gara-gara desya tanyoe peubuet, meudesya gob dum. Kon desya tinggai seumahyang. Man desya tinggai seumahyang hana mutaadi. Treb-treb mutaadi. Nyoe roh tanyoe trok keunoe gara-gara tinggai seumahyang. Boh ci tunyok jaroe inoe lam kawan nyoe, meunyo na kubi hadiah, kusantun lagèe kusantun aneuk manyak unoe. Nyang sigohlom trok neukeunoe, idroeneuh hana neutinggai seumayang meusaboh watèe. Ci tunyok jaroe. Nyoe inoe kubeudôh, kujak keunan kucom tu'u droe. Nyang hana pernah tinggai seumayang meusaboh watèe, tapi dudoe trok keunoe. Teuh. Hana payah tajak peugah syarat. Bèk tajak peugah, "Oh, berarti na seumayang nyang hana sah kadang, ataupun pulan, ataupun pulen." Man pakon lagèe nyan Nabi neupeugah, meunyoe kon lagèe nyan salah undang-undang Allah. Kiban undang-undang Allah Taala, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Deungon salat, apa hikmah sembahyang? Pakon Allah Taala geuyue seumayang geutanyoe? Peue treuk urusan? Andai kata hana taseumayang, pakon rayeuk that desya geujok lé Allah. Bahkan ada neraka khusus yang Allah Taala ciptakan kepada orang yang tak mau salat, namanya neraka sakar. Jangankan manusia biasa, Fir'aun teungku hana tamong lam neraka sakar. Berarti nyang tamong lam neraka sakar, yaitu Fir'aun. Yaitu Fir'aun. Iblih hana brôk that kai, walaupun jih Iblih. Iblih teubiet dalam syeuruga gara-gara han item sujud keu Nabi Adam. Awak hana seumayang, han isujud keu Allah. Soe paléh Iblih ngon ureueng hana seumayang? Anda jaweueb kah? Saban-saban keu mandum. Meulimpah beu di tanyoe meunyo ipeugah lé ureueng peugah ataupun tapeugah keudroe teuh. Oh, rupanya brôk akai droe ku ngon Iblih. Nyan tanyoe uroe nyoe tameutuka-tuka pikeran nyoe. Ada kupeugah idéh ada beudiong, han tem deungoe, nyoe ka deungoe inoe. Dan nyoe kon keu lôn syedara meutuah. Lôn nak meukeun, meuseu teukeudi keupingin nyang mangat taseumeubeuet si Teungku inoe lam peunjara. Deungoe hana deungoe, bèk deungoe. Aun jam. Hai buet-buet keu ureueng nyang hana ada hana ék, payah beuet. Tapi nyang gura ka trok keunoe hai ék beuet, nyan meudrungun. Nyoe soe nyang soe, soe wai. Ha. Soe nyang soe, soe wai. Lôn hana kukheun keudroe, teungoh kukheun keudroe. Sabab droe ngon lôn saban. Droe manusia, lôn manusia. Droe peureulèe keu syeuruga, ilôn peureulèe keu syeuruga. Droe yö keu neuraka, ilôn pih leubeh yö bak droe. Sama teuh. Meunyoe ka trok keunoe geutanyoe han tatem beuet, han tatem jak peubeutôi arah keuhidupan, lé pihak LP neuseudiakan waktu neujak mita teungku geupeubeuet geutanyoe, han tatem syedara meutuah, sah, Iblih telah menguasai jiwa geutanyoe. Lôn ulang lé gadreun. Sah Iblih ka dikuasai geutanyoe. Tanyoe sah ka tameusaudara deungon syaitan, padahai Iblih jih hana saudara di dalam dunia nyoe. Iblih neuciptakan lé Allah Taala tunggal. Dia akan dikembalikan ke neraka karena diciptakan dari api, dia akan dikembalikan kepada api. Tanyoe nyoe cucoe Nabi Adam syedara meutuah. Hai abang-abang meutuah, tanyoe nyoe na darah Nabi Adam lam tuboh tanyoe. Nabi Adam itu tercipta di syurga. Nabi Adam neupeuna lé Allah Taala dalam syurga. Siapa pun yang namanya manusia, dalam darahnya ada darah Nabi Adam. Darah keturunan. Lam tuboh tanyoe na darah Siti Hawa, peurumoh Nabi Adam. Nabi Adam telah kembali kepada syurga, walaupun beliau pernah datang ke dunia. Tapi hari ini dan pada waktu itu, Nabi Adam ka geuwoe bak thon. Tanyoe nyoe, cucoe Nabi Adam nyang tinggai dalam dunia nyoe. Bermimpilah untuk menjadi orang yang berada di dalam syurga. Teumpat geutanyoe kon neuraka, pakon? Karena geutanyoe kon cucoe Iblih. Lôn ulang lom, tanyoe kon keuluwarga Iblih. Iblih hana keuluwarga. Kita adalah cucunya Nabi Adam. Nabi Adam diciptakan di syurga. Berharaplah dengan ridha Allah. Semoga Allah Taala geukeumbalikan geutanyoe dalam syurga. Tajak seutôt ni, tetapi perjalanan itu susah. Untuk trok dalam syurga hana mudah, syedara meutuah. I ureuëng droe na keusibukan, na hék neuh. Na hék dalam dunia nyoe. Lôn juga hék. Sama-sama hék. Tetapi jangan halalkan segala cara. Idroen cuman dua lhée boh aneuëk miet i rumoh. Tetapi neucéncok jalan pintas. Ilôn syedara meutuah 250 di dayah. Sidroe lôn mita, walaupun nyang bi ramé manusia. Lôn gisa-gisa bak saboh nyan hana lôn éh-éh. Soe nyang tinggai sajan lôn nyan, aneuëk miet i dayah Rohul Mudi, nyang lôn bri bu ala kadar, lôn ci bantu seumampu. Keupeue lôn jak teurimong aneuëk miet nyan? Bék itamong lam peunjara, bék itamong lam peunjara lagée droeneuh tamong. Uroe nyoe hana peureulée tajak sidik kasus. Hari ini kita tidak perlu berbicara, "Kasus apa kamu datang kemari?" Hana peureulée, Teungku. Kali pareksa i kantô polisi deh. Kali péh balée lé mahkamah. Sudah selesai semuanya. Anggaplah nyoe geutanyoe Teungku nyang kana keunoe, nyoe ureuëng keunong keu balée teungoh uroe kiamat. Beuruntung Allah Taala hana geuistidraj geutanyoe. Hana geusöm keusalahan geutanyoe lé Allah. Geupeuleumah bak mata manusia. Akhirnya geutanyoe beurada keunoe. Ini adalah rahmat Allah. Tetapi ambillah iktibar, buatlah kesadaran dalam jiwa geutanyoe. Lôn cok aneuëk miet nyan Teungku rata sagoe, ateueh nama nyang ka item woe u dayah. Hai lôn pike, Teungku, kareuna ho nyang lôn tamong. Lôn tamong bak LP nyoe, keunoe Sigli, kasus teutap sama. Lôn tamong bak LP Idi, lagée nyan cit kasus. Lôn tamong bak LP Bireuen, lagée nyan cit ceurita. Lôn meuduek-duek deungon ureuëng LP Lhokseumawe, mantong haba sot. 80% yang masuk sel hari ini adalah orang yang tak mau menerima keputusan Allah. Han tatem ridha dengan keputusan Allah. Alhamdulillah, meutuwah geutanyoe geubi peunjara inoe lam donya. Supaya bék meulanya teutat, ngat jeuet tataubat. Kasus jih peue? Narkoba. Nyoe geukheun desya muta'addi. Narkoba desya muta'addi. Meunyoe pancuri, meunyoe na tabri keu gob, nyan barô muta'addi. Meunyoe narkoba, apapun beuntuk narkoba, padum droe na ureuëng i luwa nyang ka mumang buet geutanyoe, meuseubab kareuna geutanyoe, jih hana jiteuho lé kiblat, jih hana jiteuho lé arah seumayang, hana jitudub lé rakaat seumayang, kareuna salah deungon geutanyoe. Bagaimana kita bertobat untuk mengqadha sembahyang mereka? Nyoe soe tanggong jaweueb desya ureuëng nyan? Nyan ureuëng nyan hana geuseumayang kareuna ka pungo, pakon pungo kareuna mabök, pakon ék mabök kareuna tabi lé geutanyoe meuteue. Nyoe meu'ah cakap. Óh watée ka teubiet teungoh na lakée meu'ah. Bak soe kulakée meu'ah biak, bék bak ureuëng pungo nyan hai deungoe-deungoe. Artinya, meunyoe hana mungken tajak lakée meu'ah, lakée meu'ah bak Allah. Sigohlom takada seumayang gob, kada seumayang droe lé syedara meutuwah. Meunyoe ka trok keunoe lam peunjara hana taseumayang, apalagi yang kalian tunggu, geutanyong lé Allah. Peue takapreh lom lé malaikat sebenarnya sayang keu geutanyoe. Sayang para malaikat keu geutanyoe. Dan geutanyoe sendiri nyang hana tasayang droe keudroe. Ci teumiki bacut syedara meutuwah. Hék that. Tetapi, karena geutanyoe talumpo-lumpo udeb seunang dalam dunia, inilah yang menyebab kita hadir ke peunjara nyoe. Salah saboh daripada peunjara Allah, salah saboh daripada peunjara inoe i dunia, nyoe keuh peunjara beuntuk lagée nyoe. Gohlom neuraka, gohlom alam barzakh, gohlom trok keunan. Nyoe mantong inoe dalam dunia, geutanyoe mantong beurada di alam dunia. Wahai syedara-syedara meutuwah, Allah Taala watée geutanyong lé malaikat, "Adakah, ya Allah, mereka-mereka yang berada di dunia, insan itu yang berada di dunia, adakah dia akan bebas daripada neraka ini, ya Allah?" Allah Taala neujaweueb, "Dit that nyang bebas." "Wal asri innal insana lafi khusrin." Dari masa ke masa manusia itu banyak penghuni neraka. Walaupun mereka tahu neraka itu berbahaya, tetapi karena nafsu mereka, akhirnya lupa terhadap neraka. Neupeugah lé Allah, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Soe teuma ya Allah nyang tamong dalam penjara, dalam neraka? Siapa saja yang tertipu dengan permainan dunia, siapa saja yang tertipu dengan keindahan dunia, maka mereka tidak akan pernah bisa menginjak kakinya di alam syurga. Sebab awai nuraka ilée dudoe barô syurga, lingkeue tutoe barô trok dalam syurga. Ék lewat tajak, meunyoe tanyoe sibok ngon donya, meunyoe geutanyoe gadôh tapeulumpoe-lumpoe droe, dan bahkan tayakin keudroe ngon na dumpeue dalam dunia kita akan bahagia, jangan pernah anda kecewa kalau nanti pada hari kiamat kalian akan berada dalam neraka. Penjara, sel, rumah tahanan adalah rumah penyesalan. Menyesal tidak? Nyoe lôn hana lôn tanyong peurkasus, kon lôn kon penyidik. Hana lôn tanyong, andai kata neujak peugah that treuk bak lôn. Lôn Abiya nyoe trok keunoe salah lôn pulan-pulan, pulen-pulen. Lôn hana syeuruga, ku teungku. Bak lôn hana syeuruga, bak lôn hana neuraka, bak lôn hana peunjara, bak lôn hana keubebasan, bak lôn hana sapeue-sapeue. Sama keunoe. Cuman kebetulan posisi berbeda. Tetapi hakikatnya kita sama. Dunia ini adalah penjara. Cuman karena geutanyoe gadôh tapeuluwah-luwah penjara, kan lheueh buet geupeuseumpit bacut treuk lé Allah. Hai ad-dunya sijnul mukminin, kan na tadeungoe-deungoe dalam beuet. Dunia ini adalah penjara bagi orang beriman. Aneuk gunci jih bak soe, aneuk gunci penjara. Aneuk gunci penjara bak até. Tapeubeubaih droe dalam dunia, berarti kita bebas daripada neraka. Akhirnya kita menghalalkan segala macam cara. Watée tapeuhaleue segala macam cara, uroe kiamat duek lam nuraka, inoe lam dunia geujok lam penjara. Pakon geujok penjara geutanyoe lé Allah? "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Karena kita melawan Allah. Lôn hana lôn peugah putra perlawanan, lôn teungku kon aulia Allah. Lôn kon ureuëng além. Walaupun uroe nyoe lôn peugah bak droen, karena lôn nyoe aneuk manyak, hana layak, hana pantas lôn neujak bri naseuhat keu ureuëng droen, karena lôn sendiri sakét cit. Tetapi ad-dinu nasihah. Keubeutulan syedara meutuwah, uroe nyoe lôn nyang peugah, ureuëng droen nyang deungoe. Kadang bak watée laén ureuëng droen nyang peugah, lôn nyang deungoe. Karena dunia ini akan terus berputar. Ureuëng nyang peuhaleue cara donya nyang geularang lé Allah, tapeuhaleue lé geutanyoe. Meunyoe Allah Taala sayang keu geutanyoe, geutegur. Nyoe nyang ka trok-trok keunoe nyoe droen beuneuteupeu beuh. Lôn hana kuat peungeut droen, meuteungeut lôn gohlom. Teungeut gohlom, sapeue gohlom meurumpok, trok keunoe lôn lakée kupi. Hana lôn peumalée droe lôn, hai na mita kupi beuh, hana kujép kupi beungoh lom. Lôn sampôh meuta, lôn plueng keunoe kareuna ka teulat bacut sehingga lôn karat-karat. Pakon lôn jak keunoe bagah-bagah that? Peue teuma na lôn jak harab inoe? Hana sapeue-sapeue. Lôn hanya keupingin bersahabat. Dalam udeb lôn, lôn hana musoh nyang lôn peugah keu droe lôn. Kareuna musoh lôn adalah Iblih, musoh lôn adalah nafsu. Nabi neupeugah, "Asyaddu a'daukum." Nyan tanyoe tapeugét maulid Nabi, deungoe haba Nabi peugah. Peue tujuan tapeugét maulid? Ingin membicarakan kembali yang terlahirkan dengan sebab lahé Nabi Muhammad. Pakon geujak peulahé Nabi Muhammad lé Allah? Keupeue geujak angkat Nabi Muhammad jeuet keu rasul? Apa belum cukup rasul-rasul yang telah lalu? Ka sép teungku seubeutôi jih. Ka meureutoh droe rasul geukirém lé Allah, tapi geupeulahé Nabi Muhammad sidroe treuk. Dan geutanyoe seulaku umat Nabi Muhammad wajéb taingat, wajéb takaji ulang, wajéb geutanyoe bicarakan, karena tidak layak, tidak pantas kamu membicarakan sesuatu dalam dunia kecuali itu yang pernah disampaikan oleh nabimu. Hanjeuet peugah dalam donya nyoe, hanjeuet peugét program lam donya nyoe, kecuali program nyang ka lheueh geupeulahé lé Allah meulalui lahé Nabi Muhammad. Lahé Nabi Muhammad geupeuturi haleue ngon hareuem. Lahé Nabi Muhammad geupeugah na syeuruga, geupeugah neuraka. Lahé Nabi Muhammad geujak sampaikan peringatan Allah. Peue neupeugah lé Allah Taala? Huwallah. Huwallah. Huwallah akhrajakum, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Lôn nyang peulahé gata u donya, geupeugah lé Allah. Geubi mata, geubi punyueng, geubi até, ngat taseumike, ngat tasyukuri nikmat. Óh lheueh nyan nyang teuh nikmat, nikmat lahé Nabi Muhammad nyoe nikmat. Sehingga kita bisa tahu. Geutanyoe jeuet taturi. Meunyoe hana trok Nabi soe keuneuk jak peugah, maka memperingati Maulid Nabi adalah kewajiban. Artinya membicarakan yang dibicarakan oleh Rasulullah. Artinya menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar itu adalah kewajiban. Peue neupeugah lé Allah? "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Soe Allah? Meunyoe tanyoe tatanyong Allah Taala itu siapa? Meunyoe Tuhan nyang ka tapatéh, tanyoe nyoe kon kafé, naudzubillah, kon ureuëng musyarikat keunoe. Allah neujaweueb, "Wahai Muhammad, kalau mereka itu bertanya padamu, siapa Tuhan itu? Apa tugas Tuhan itu? Apa pekerjaan Tuhan itu?" Di antara nyang geupeuna lé Allah, di antara nyang ka lheueh neupeugah lé Allah, "Alladzi khalaqal mauta." Allah lah yang menciptakan kematian. "Wal hayata." Allah pula yang menciptakan kehidupan. Kenapa ada kematian? Kenapa ada kehidupan? Sebenarnya apa yang sedang Allah Taala programkan di antara manusia yang hadir ke dunia, na nyang udeb, na nyang ka maté, na nyang mantong udeb, na nyang siteungoh maté. Apa sebenarnya yang Allah Taala inginkan daripada ata nyang lagée-lagée nyoe? Allah neujaweueb, neujaweueb bak Rasulullah, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Di dunia ini ada kematian, ada kehidupan. Kenapa kedua-duanya Allah Taala ciptakan? Karena Allah sedang membuat perlombaan. Nyan teungoh taberlomba teungoh. Perlombaan yang paling menyakitkan adalah perlombaan mengejar dunia, karena pialanya kematian. Nyan cukup hé. Meulet-let perlombaan, pertandingan nyang paleng brok lam donya nyoe nyang keuh tandeng meumeunang-meunang donya. Kita berlomba pada satu lapangan besar untuk mengejar dunia. Itu adalah perjalanan, perlombaan yang paling menyakitkan. Kenapa? Hadiahnya kuburan. Hék, teutameung let-let, até trok bak galéh bini, lam liang lahat. Ka tadeungoe azan trok lam kubu. Inoe taplueng-plueng trok lam kubu, deungoe lom azan nyan. Nyang keu nyan geutanyoe manusia. Geutanyoe tata'anot, tapeukreueh-peukreueh ulée. Buet paleng hék lam donya nyoe picrok donya. Karena hék teutap picrok, hadiah maté. Donya gohlom tareumpok nikmati, geutanyoe ka hana lé dalam donya. Nyan piala sa, juara satu hadiah perlombaan dunia daripada Allah kepada juara satu adalah kematian. Juara dua teuh, lôn menyerah, nyoe ureuëng tu ureuëng juara dua. Na piala teupok-teupok. Piala picrok donya, nyoe keu nyoe cok. Bunoe na peugah biah na neukheun-kheun keu kamoe goe, hai nyoe kon kukheun kupeugah. Meuh hana lôn peugah kan hana neuteupeue, dai lôn sira lôn peugah bak droe lôn. Dan piala lumboi lhée nyan bermacam ragam, nyan gohlom tapeugah hadiah hiburan. Bak ureuëng let-let donya. Karena geutanyoe tapicrok donya sehingga halal semuanya. Demi keinginan nafsu teuh. Makanya Nabi neupeugah, "Asyaddu a'daukum nafsukum." Musuh terbesar dalam hidupmu adalah nafsumu. Nyang teuh musoh tanyoe dalam donya tanyoe. Peue ureuëng peungeut geutanyoe? Kon. Peue ureuëng kheun keu geutanyoe? Kon. Peue ureuëng ilanya tanyoe? Kon. Pakon kon? Karena tiada kekuatan bagi siapa-siapa di alam dunia ini kecuali hanya Allah. Musuh terbesar kita dalam hidup kita. Musuh yang sangat nyata, tapi dia tersembunyi. Kiban tapeugah nyata, musoh nyang nyata, hai nyoe dubnoe tarasa 7 thon, 8 thon, 15 thon. Seumeu udeb. Udeb tan. Han puas jih. Nyoe dubnoe ka geujok lé Allah Taala hana puas dulu. Kenapa kita bisa hadir ke sini? Karena kita mengikuti jejak nafsu, keinginan nafsu. Hawa teuh keu rumoh raya, rumoh gohlom lheueh, geutanyoe ka taéh lam rumoh nyoe. Na ureuëng nyang ka lheueh rumoh, ubé-bé raya rumoh, pintoe rot, han jeuet tamong angén u dalam. Rata jeuneula na terowongan. Tapeugét rumoh raya i luwa, éh lam peunjara. Yang menikmati itu siapa? Hana soe-soe pih. Takeubah ata nyan keu aneuk, aneuk geutanyoe pih hana jeuet keu buet cit. Takeubah ata nyan keu keuluwarga, keuluwarga tanyoe pih hana jeuet keu buet cit. Nyan apapun nunggu. Nyoe bèk treuk nyoe na nyang teupèh, payah lôn ulang-ulang lom, sabab nyoe na nyang karab meunyum that. Bèk gulôh na kukheun keudroe, bèk beungèh na keu lôn. Bèk beungèh-beungèh na keu lôn, bèk na peugah lôn kusindir-sindir droeneuh han. Awal daripada semuanya bukan jual sabu. Awal daripada semuanya bukan tanam ganja. Awal daripada semuanya bukan pencurian dan perampokan. Awal daripada semuanya bukan karena fitnah dan lain sebagainya. Awal daripada semuanya, kejadian dasar geutanyoe hingga keunoe bukan karena kasus yang lagèe geutanyoe alami. Tidak. Tapi kasus yang sebenarnya, kita tidak mau tahu dengan aturan Allah. Maka cukup jai desya geutanyoe. Man meunyoe dub desya lôn sang teungku nyoe hana kutu'oh tobat lé. Peue desya droeneuh? Lôn na kupoh gob. Geupeugah ureuëng poh ureuëng Islam, ureuëng poh ureuëng meuiman, wajéb tamong nuraka. Berarti lôn hana peue kutobat lé. Allah Taala teuh hana geutueng lôn lé. Soe peugah teungku bak droeneuh lagèe nyan? Hai agama peugah meunan. Agama ka lheueh geupeugah meunan. Tapi hai syedara meutuwah, Islam ini agama yang luas. Jangan engkau sempitkan dengan satu masalah. "Wala taqnutu an rahmatillah," kata Allah. Bèk kecewa geutanyoe dengan kejadian nyang ka lheueh geujok lé Allah. Jangan putus asa daripada rahmat Allah. Allah memang ka lheueh neupeugah, lagèe nyan aturan. Di antara aturan nyang na dalam Islam, jangan menzalimi antar sesama. Artinya, apalagi sempat hilang nyawa orang lain, nyan geularang dalam Islam. Mai lôn ka lheueh kupeubuet peugi, ilôn na kumutina, lôn na pulan, lôn na pulen. Siapa manusia yang tak pernah salah? Adakah kalian kepingin bertobat, geutanyong lé Allah? Beubiet-biet keuh. Beubiet-biet taubat na. Na, peue geujaweueb lé Allah Taala meunyoe memang na? "Faman taba min ba'di dzulmihi wa aslaha, innallaha laghafurur rahim." Nyoe geutanyoe nyoe, baik tuha ataupun muda, usia nyan hana patokan, usia hana urusan. Kita ini adalah orang-orang yang kepingin bertobat. Faman taba, siapa yang telah bertobat, artinya berkekalan dalam taubat, taakui kesalahan-kesalahan geutanyoe, tatafakur uroe ngon malam, bèk neujak pét teungku lam sel. Neumeuratéb, neuistighfar. Ilôn Abiya han jeuet keu kubeuet Quran. Hawa-hawa lôn neubeuet Quran. Neumeurunoe teutap neumeurunoe, teutapi trok keunoe bak teumpat nyoe teungku, nyang paleng beursahaja bagi geutanyoe, perbanyakkan istighfar, perbanyakkan salawat, akui kita salah dengan Allah. Kalau kamu ingin dekat dengan Allah, Allah Taala ka geupeumeukleh tanyoe dengan hiruk pikuk dunia. Allah Taala ka geupeuuzlah geutanyoe. Ureuëng jameun teungku lam guha geuh, geupeuseulamat droe geuh dalam dunia. Geupeuseulamat droe daripada dunia. Tanyoe ka geukirém lé Allah Taala. Arti geukirém peue? Allah Taala geucok tanyoe geupeumeukleh. Pakon? Bèk meutamah desya dan bèk neupeubuet lé desya trok keunoe. Perbanyakkan istighfar. Kalau kamu ingin dekat dengan Allah, perbanyakkan istighfar. Kalau kamu ingin dekat dengan Rasulullah, perbanyakkan salawat kepada Baginda Muhammad. Faman taba, orang-orang yang bertobat, geupeugah lé Allah. Kiban makna bertobat? Tinggalkan semua kejahatan. Jangan kepingin lagi untuk mengulangi kejadian yang sama. Wa aslaha, dan kita berbuat baik. Peue berbuat baik? Kada seumayang syedara meutuah. Neukada seumayang, teukeudi bak droe na tagob neupulang. Nyoe nyang geukheun wa aslaha. Innallaha laghafurur rahim. Allah Taala pasti akan geupeuamphon geutanyoe. Kiban ilée agama nyoe sigoe sapeue geupeugah haba. Geupeugah uroe nyan hana geupeumeu'ah, nyoe ka meu'ah lom. Meutadoh deungoe that. Hai syedara meutuah, meunyoe nyan peurtanyaan tajaweueb singkat mantong. Islam adalah solusi kehidupan. Kenapa Allah Taala menciptakan Islam? Kenapa Allah Taala menghadirkan Islam? Karena Islam adalah cara terbaik untuk selamat dunia wal akhirat. Sehingga Imam Al-Ghazali pun neupeugah, Imam Al-Ghazali neupeugah dalam kitab geuh nyan, "Ad-dinu asasun," pondasi dunia agama. Ad-dinu asasun, pondasi dunia agama. Pondasi bangunan, setiap bangunan punya pondasinya. Kalau pondasinya kokoh, maka bangunan itu secara adat akan aman. Wa ma la asasun lah famahdumun. Bangunan yang tak ada pondasi, kheun Imam Al-Ghazali, dia itu akan hancur, dia itu akan rata dengan tanah. Islam adalah pondasi kehidupan. Islam adalah solusi bagi orang-orang yang kepingin hidup aman dalam dunia. Siapa saja yang tak mau menerima Islam sebagai solusi, jangan pernah bermimpi kamu akan hidup tenang dalam dunia. Nyan neugaréh teungku sikrek. Neugaréh sikrek treuk. Nyan neuduek eunteuk sabe keudroe-droe neuh, ataupun neuduek sidroe neuh. Renungkan, benar tidak? Karena agama tidak pernah salah. Allah tidak pernah salah. Rasulullah tak pernah salah. Agama tidak pernah salah. Karena hadirnya agama untuk menatani kehidupan umat manusia. Ureuëng nyang hantom agama meurana udeb geuh. Pat meurana, i donya meurana, uroe kiamat jeuet keu ureuëng ceulaka. Nauzubillah min dzalik. Hana teungku tanyoe keupingin duek lam nuraka. Nyoe beurangkasoe jeuet geutanyoe lam kawan nyoe. Walaupun ka lheueh takheun-kheun i luwa beuh. I luwa sagoe lam trok keunoe ka lheueh tapeuteubiet narit. Ai bék kapeubuet nyan duek lam peunjara. Hana peue, kaduek kah i luwa, kuduek lôn i dalam. Nyoe ka taduek. Alah hana meurumpok ngon awak keu uroe nyan, cok lieh kumat ha. Ka lôn kupeuingat hana kapeudeh. Hai teungku, peunjara donya nyoe na lheueh. Meunyoe maté geutanyoe teungoh taduek lam peunjara, teungoh takada seumahyang maté inoe, inoe na lakée maté bak Allah. Bék neujak ngieng lé donya luwa. Karena i luwa nyan leubeh brok daripada nyoe. Inoe jamaah ka teupimpin. Na jamaah limong watée, meunyoe ureuëng-ureuëng nyang tem. Ureuëng-ureuëng nyang tem, artinya orang-orang yang masih diberikan hidayah. Nyoe dalam tempat nyoe tempat kesadaran. Nan na ni mantong. Tempat penitipan, tempat geurehab, tempat pembinaan, rutan, rumah tahanan, LP. LP nyan teungku, meunyoe teukeudi tajak keunoe tajak keudeh, nyoe teungku nyang kubée buet. Nyoe bak teumpat nyoe meunyoe teukeudi tameuneuk meutem-tem tan sama mandum. Adakah kita petugas? Lé ureuëng nyang petugas-petugas sel hana geupeugah sapeue kan, tiep uroe na geujak sapeue inoe keudroe. Tanyoe ka tateubiet nyan mantong dua inoe. Soe treb, treb awak nyan lah. Bék sibuk. Ha? Enjoy. Tarilek mantong, tanikmati teungku udeb nyoe. Wa aslaha innallaha ghafurur rahim. Berbuat baik, pasti kamu itu akan baik. Allah Taala pasti akan geupeuamphon dosa geutanyoe. Karena ureuëng nyang ka salah geuyue peutobat lé Allah. Bak pandangan pribadi lôn, adakah ureuëng droeneuh ureuëng nyang paleng hina dalam dunia nyoe? Ha. Meunyoe droeneuh trok keunoe neujak tobat, droeneuh leubeh mulia daripada lôn. Bék bang ka neungieng lôn peugah haba keu droeneuh, lôn mat mi, geupeuduek lôn ateueh kursi, adakah saya ini paling mulia di sisi Allah? Tidak. Wallah, tidak. Tapi orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang sadar dengan kehadiran pribadinya ke dunia. Donya nyoe teungku untuk jak cok syeuruga. Lagée Nabi Adam geujak siat u donya. Nyoe tanyoe teungoh tahijrah. Hana treb lé tawoe lom keudeh bak Allah. Dan kesimpulan terakhir bukan di sini, nanti di alam sana. Vonis bebas ngon han. Meunyoe bebas berarti tamong dalam syurga. Meunyoe vonis bermasalah, maka akan masuk neraka. Di sana tunggu keputusan, deungoe. Ideh keputusan Allah. Meunyoe droeneuh neuklik, neuklik di sinoe. Bék neuklik gara-gara lôb lam penjara. Neuklik droeneuh karena le dosa. Tak ada dosa yang tak terampuni. Meunyoe tataubat teungku seb syarat. Cara taubat nyang seb syarat beuna tabeuet. Tapi Iblih nyang taneuk peugah saboh treuk. Iblih han ipeulheueh droeneuh. Han ipeulheueh. Ideh i luwa han tatem ék beuet, trok keunoe han tatem ék. Na ureuëng pugoe geutanyoe malam ék beuet. Malam beuet ataupun uroe beuet, ai, jak ta ék beuet. Kajak kah ju. Hai ka ék, hai beuet, peubuet teuma laén inoe. Ikém nyang pu ék beuet, bèk ilée inoe meudeh, han kutem. Teungku, lôn saran bak droeneuh, bèk neupeutheun ideueng. Neulawan nyan Iblih, nyan nafsu. Iblis tidak setuju kita ini menjadi orang baik karena akan sedikit temannya di alam neraka. Na neutu'oh Iblih dipeugöt, diilanya manusia lam donya nyoe. Inoe lam donya nyoe ipeungeut sampai trok ngon uroe kiamat beujeuet keu buet ipeungeut. Geupeugah dalam kitab Talbisul Iblis, "Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam ayasudda, ayasuddu, ayasudda anil haq," yakni ilmu. Cara iblis menghancurkan aneuk Adam dalam dunia, maka iblis menjauhkan manusia itu daripada ilmu agama. Meunyoe hana tem ék beuet, nyan droeneuh teubiet lam penjara, berarti neutamong dalam penjara nyang leubeh hina. Meunyoe hana tem ék beuet trok keunoe, nyan berarti ka abéh. Nyoe trok keunoe kan gara-gara hana tem ék beuet barô ka i gampông kah? Ka ilôn na ku ék beuet ku. Ya beuet hana mo. Ya beuet bèk hana mangat. Kadang syarat tanyoe ku imum. Ataupun macam-macam lah. Hana trok bak até teutajak beuet. Iblih cara dipeuhanco manusia dalam dunia nyoe, ipeujiôh tanyoe ngon ileumèe agama. Ikheun lé Iblih, bèk ka deungoe. Peue ka jak deungoe nyan? Jameun takheun, ilôn hana ya ku keu penjara, tapi tanyoe tarasakan teungku nyoe inong ilanya teuh. Jiôh ngon keuluwarga. Jiôh deungon saudara, pergerakan tanyoe terbatas. Ata nyang lagèe nyoe sigohlom lahé tanyoe ka lheueh geupeugah lé Allah, ka lheueh geupeugah lé Rasulullah, dan bahkan para alim ulama raja-raja jameun ka lheueh neupeugah, "Man arada dunya fahuwa asir, wa man aradal akhirah fahuwa amir." Ureuëng mita donya hana teubiet-teubiet lé lam penjara. Nyan soe peugah? Raja Awwaluddin. Salah sidroe raja Aceh bak batèe jeurat gobnyan geutuléh, "Man arada dunya fahuwa asir." Orang yang selalu mencari dunia, orang yang merindukan dunia, dia akan selalu berada dalam penjara. Hana bebas gerak tanyoe. Le that aturan di ateueh udeb droe teuh. Tapi ureuëng mita akhirat geupeugah udeb gobnyan lagèe raja. Maka nyoe geutanyoe ka geupeuhadir keunoe lé Allah. Nyoe masa untuk bertobat. Neukada seumbahyang syedara meutuwah, neuék beuet, neujak deungoe-deungoe, neupeuleueh seulaweuet. Bèk neuk tanyong pajan teubiet. Geutanyoe tajak lam donya nyoe, nyoe ka trok keunoe bèk neujak preh lheueh. Hai, meunyoe lheueh neuinoe neutamong dalam syeuruga, lôn kumeudoa droe beubagaih lheueh. Dan meunyoe teukeudi lôn kuteubiet inoe, lôn kutamong peunjara, neumeudoa keu lôn, beuseulamat lôn. Tapi meunyoe lôn teubiet inoe siat treuk, lôn akan lôb dalam neuraka. Lôn hana keupingin, dan siapa pun kita tidak kepingin menjadi penghuni neraka. Meunyoe memang nyang tarasakan lé geutanyoe, inoe leubeh le taibadat dibanding pat laén. Geupaksa memang tanyoe lé Allah. Udeb lam donya nyoe payah paksa untuk teurimong agama. Bèk talawan lé dan bèk neupeuteubiet-peuteubiet narit. Ikèe hana yo keu neuraka. Hai syedara meutuwah, Iblih nyang geupeugöt bak neuraka, yo keu neuraka. Peue tapeugah tanyoe hana yo teuh. Nyang salah-salah murtad teungku. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Bagaimana cara supaya tidak terjatuh dalam neraka? Jangan lakukan dosa. Sabe na rencana lôn piôh, tapi han ék lôn piôh. Sabe-sabe lôn reuncana lôn neuk seutôb droe bék lé lôn peubuet desya, lôn teupeue nyan desya, tapi beurangkaban cara lôn ilah daya lôn rhot dalam desya. Mandum tanyoe keupingin bék lé tinggai seumayang, ka nyang meunan. Nyoe tanyoe hawa teuseulama inoe. Nyoe droen ka sama, sama seubeutôi jih teumpat droen ngon teumpat lôn. Dayah peunjara sit Teungku. Peunjara bagi ureuëng nyang mita syeuruga. Tapi bagi ureuëng nyang mita keubebasan dalam dunia, nyang memang hana tadeungoe jawaban Allah Taala uroe kiamat, nyan meukara Teungku taduek inoe dan meukara taduek lam dayah. Awak duek lam pesantren, nyan imita runong ié pageue. Tanyoe nyan taduek-duek, tadong-dong sidroe, tapuat nyang hana muphom peugah, ho rot taék. Ka nyan ya bah. Ho tajak syara meutuah. Ka geubi lé Allah Taala inoe tanyoe ka seulamat, tapi bék neulanjutkan keusalahan beuh. Mandum tanyoe keupingin beurtobat, bék lé tinggai seumayang suboh, bék lé tinggai seumayang luho. Watée na ureuëng peugah lagée nyoe, nyoe ka nyoe lom. Ka jeuet biya lagée droen peugah, nyoe han kukeubah lé seumayang jamaah. That treuk na Teungku Imum laén lom. That treuk seumayang luwa teuh. Jamaah sit. Sabe hawa, sabe hana. Nan tukon bagoe. Nan tukon hai. Nyoe lôn peugah rahasia tameutuléh lam kitab. Han patéh haba lôn hana masalah. Watée geupareksa lé salah sidroe ulama besar. Artinya beliau, apa itu, ingin memahami. Geumohon-mohon bak Allah, kiban cara nyang leubeh mudah geupeugah bak hamba Allah umat Nabi Muhammad di ateueh ayat, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Bagaimana cara kita selamat daripada neraka? Putoe droe ngon neraka nyan meutamah desya. Putoe droe ngon neraka desya, Teungku, bék ilée tajak lôb lam neraka, putoe droe lam neraka desya. Pakon? Trok lam neraka meusigoe hana gét bahasa. Ureuëng dicaci maki dalam neraka. Allah Taala beungéh geuh. Maka geularang lé Allah, bék kaputoe droe dalam neraka. "Qu anfusakum wa ahlikum nara," artinya jangan engkau dekati neraka itu. Jauhkan dirimu, bebaskan dirimu daripada api neraka, dan bebaskan keluargamu daripada api neraka. Glah geutanyoe Teungku bak nuraka, hana glah aneuëk ngon peurumoh, han glah sit. Geutanyoe na taseumayang, geutanyoe na taibadat. Aneuëk geutanyoe meunan-meunan. Aneuëk geutanyoe hana ituri agama, nyan geutanyoe han glah teuti uroe kiamat. Meunan cit lé ma tanyoe ideh gampông. Mak tanyoe, yah tanyoe nyang ka geuéh dalam alam barzakh. Ék glah geuh ma tanyoe, yah tanyoe daripada neuraka Allah? Han glah, meunyoe aneuëk geuh na dalam neuraka. Peue sabab? Karena dalam tuboh tanyoe na darah yah, dalam tuboh tanyoe na darah ma teuh. Beurangkaho tajak Teungku tanyoe han glah. Geukheun lé Sofyan Suri, watée na ureuëng teumanyong bak gobnyan lagée haba tanyoe. Hai gurée meutuwah, mi bahasa tanyoe. Kiban cara ilée untuk ngat bék roh tapeubuet desya lé. Karena dengan desya nyan akan trok tanyoe dalam neuraka. Dari pat desya itu dimulai? Desya nyan bak pat dimulai, intang teuh teujadi awal mula sehingga jeuet keu desya, baik kecil ataupun besar. Lé Sofyan Suri neubi gambaran. Nabi neupeugah, "Al-jahlu ra'sul khabisah." Dasar kejahatan dimulai dengan kebodohan. Nan teuoh bodoh nyang geukheun bangai kon han jeuet teumuléh. Nyang geukheun bangai kon han tateuoh mita péng. Nyang geukheun bangai, nyang geukheun deungon al-jahlu, jahil dalam perkataan Rasulullah, adalah dia tidak memahami agama Allah. Nyan inan dasar phon keujahatan. Pakon tatem peubloe ata hareuem? Karena hana tatudub dub na desya. Pakon tajeuet peubloe? Karena geutanyoe hana tajak beuet. Oh, dudoe tapeugah tanyoe. Nyan na biasa salah hana droen peugah. Sabab na teungku jih geuseumeubeuet, ilôn bak gobnyan kucok barang. Nyan nyang groen lom. Nyan groen. Nyan meuti A satu. Biru barang, bukan putéh, biru. A satu. Teungku, gét hana gét geutanyoe bang, kon bak tabeuet. Ngon tajak beuet na harapan gét, tapi gét, gohlom teuntée Allah Taala geutueng ureuëng beuet nyoe gét. Tapi tanyoe wajéb ta-useuha droe beugét. ngon cara tajak beuet. Karena lagée nyan nyang ka lheueh neupeugah lé Nabi, hana cara laén tapahami agama kecuali deungon tajak beuet. Tetapi ilmu yang geutanyoe dapatkan na dua macam. Ada ilmu yang bermanfaat, ada ilmu yang akan membawa mudarat. Ilmu yang bermanfaat, sikrek tadeungoe, man sikrek jeuet keu buet. Sikrek tajak beuet, man sikrek roh tapeubuet lagée kheun ilmu. Nyoe geukheun ilmu bermanfaat. Tapi meunyoe tanyoe tajak beuet na uroe-uroe malam dan jeuet watée tabeuet, buet geutanyoe teungku meutamah jiôh deungon peurintah Allah, itu musibah besar. Nyang ka jeuet payah tameudoa, "Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa." Ya Allah, neupeujiôh lôn daripada ilmu nyang hana bermanfaat. Nyan gob-gob meukarat. Jadi lé Sufyan Tsauri neupeugah, nyoe ilée tatuka-tuka pikiran. Meunyoe cocok, neuamalkan. Meunyoe hana cocok, lôn selaku tabligh, lôn sebagai mubaligh, ka lheueh lôn sampaikan. Bék sampai teungoh uroe kiamat, watée geusidang ureuëng droeneuh meudaleh ngon lôn lom. Nyoe tanyoe pasti meureumpok lom uroe kiamat, wajéb meureumpok. Lôn na kutamong keunoe bak droeneuh, lôn na kuduek-duek ngon ureuëng droeneuh. Watée geusidang ureuëng droeneuh singoh meudaleh ngon lôn. Meunyoe teukeudi lôn hana lôn peugah seala kadar nyang peureulée lôn peugah, hana neupeugah mandum hana mungken. Allah Taala pasti geutanyong singoh bak lôn. Na kajak keunan bak LP, bak rutan kelas 2 Sigli. Watée nyan, ubé watée keu kah untuk jak pakon hana kapeugah. Nyan ilôn hana ya-ya kupeugah nyoe. Adak barangkaban neupeugah, maksud teukeudi lé kupeugah nyoe, meuninggai ku. Cit geupeumeuninggai lé Allah Taala barangkasoe, barangkasoe na jatah meuninggai. Artinya meuninggai dengan sesuatu yang tak wajar. Mandum maté teungku wajar. Yang nan agama tidak perlu engkau sembunyikan. Risiko membicarakan agama akan banyak fitnah dalam kehidupan. Biasa. Biasa adanya. Dan itu sudah sangat biasa. Itulah kehidupan. Nyang keunyan nyang geukheun donya. Kheun Sufyan Tsauri, "Al-jahlu ra'sul khabisah." Dasar kejahatan dimulai karena kebodohan. Geutanyoe tapeulikot agama Allah Taala. Nyoe tanyoe kan roh lam kawan ureuëng jak beuet lom kan. Mandum tanyoe na tajak beuet teungku bacut-bacut sapo. Paleng kureueng na tabeuet di gampông. Teuma dudoe karena faktor macam-macam. Awai meuninggai yah teuh, ka gadôh di dayah. Ataupun meupisah mak ngon yah, ka tanyoe tajak saboh-saboh saho. Cukup berbahaya ureuëng nyang gasien aneuëk yatim, meunyoe hana soe pakoe, hana soe lindungi kehidupan, artinya orang kalau tidak hadir manusia yang mengarahkan dia untuk lebih baik bak masa yang akan datang. Hana soe peubeuet teungku. Nyoe peunyakét untuk trok lam nuraka habéh-habéh. Droeneuh na peureunah neucok ata gob? Hana le teungku neucok. Bék sagai. Tapi na ureuëng rumpok, ilapor. Watée ilapor, kon pihak keamanan hana sayang, tapi mereka melanjutkan laporan. Hana le teungku tacok. Kadang-kadang bak tacok manok lhée boh. Watée tacok-cok keubeue ureuëng nyang lhée boh, hana soe teupeue. Bak manok lhée boh, ka keunoe 3 thon. Nan tukon pakon roh tapeubuet. Kon hawa teuh keu kaya, geuboh beupané kaya lhée boh manok tacok. Meugeureupôh tapeubloe galom that-that. Tacok geureupôh manok nyang umpung-umpung, manok-manok keumarong sigoe tatimang. Han kaya teuh. Pakon roh tacok? Aneuëk teungku hana ubat. Aneuëk sakét, peurumoh teuh sakét, pat nyang talakée han ibi, keu lheueh buet meubrok that teuh. Na talakée bantu bak sidroe ureuëng han ijok, tateupeue han ibi, dan beutôi-beutôi han ibi peukriet droe, ikheun lé até kapreh kucue. Bit ipreh, bit tacue. Preh bék ôk tacok. Hana teungku ureuëng galak icue-cue lam donya nyoe, iteupeue lé nuraka. Mandum ureuëng, nyan peureuté-peureuté ureuëng nyang cok-cok ata gob. Na ya geujak nyan keu nuraka Allah? Ya. Pakon geucok? Aneuëk geuh sakét. Gobnyan ka ilét lé utang, ipeugah meunyo hana kabayeue ata lôn kutimbak kah, kupoh kah, kupeumalée kah. Gadôh akal sehat. Nyoe geutanyoe watée tateubiet inoe teungku, pakon sampai tanyoe trok keunoe, maka belajarlah daripada semuanya. Lôn cok-cok aneuëk miet lawét nyoe lôn puwoe u dayah, bék sampai meunan-meunan lé keujadian. Aneuk yatim nyang hana pendidikan, nyang agam-agam jeuet keu ureuëng rusak. Rusak deungon kehidupan lahé kadang. Aneuk inong nyang yatim, aneuk ureuëng gasien nyang inong, deuk-deuk troe lam rumoh. Nyoe lagée aneuk geutanyoe, tanyoe pih na keuluwarga teuh. Bagaimana nasib adék-adék tanyoe ke depan? Kiban nasib adoe tanyoe keue? Na hawa teuadoe tanyoe beulagée geutanyoe? Bék ilée tatanyong hawa teungku, meutapeugah pih beu teuh. Hana galak teuh. Ka seb lôn lôb lam peunjara. Meunan tok tapeugah. Tapi teungku, kehidupan jih hana selesai. Meunyoe neupeugah lé Allah Taala, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," tidak ada modal untuk berlomba. Putra perlombaan, modal berlomba, kerjakan amal kebaikan. Semoga kalian hadir ke dunia untuk bisa berlomba mengumpulkan amal yang saleh. Jadi tanyoe lam udeb nyoe na maté, na udeb, na maté. Lahé tanyoe kon udeb, tanyoe lahé dalam keadaan maté. Kiban cara biya maté, udeb lam keadaan maté? Nyang ilôn mantong udeb ku agoe, meunyoe maté até hana udeb Islam, adak udeb teutap teungku tanyoe geukira ureuëng maté. Al-jahlu mautun qabla mautihi. Orang bodoh dianggap mati karena tidak punya ilmu agama. Untuk apa engkau hidup? Kalau engkau tak salat, untuk apa kamu mengatakan beriman? Keupeue tajak tuléh bak KTP Islam? Meunyoe geutanyoe mantong talawan Tuhan, di mana nilai keislamanmu? Tapi ata nyan hana teuingat, teungku, ka lheueh takeubah, ka lheueh tapeubuet dan ka trok keunoe. Kenapa? Karena hana soe peutheun geutanyoe taduek lam dayah. Hana soe bela geutanyoe jameun watée i gampông, watée manyak-manyak. Nyoe keuh nyoe teungku nyang lôn peubuet lawét nyoe, nyang teungoh lôn useuha lawét nyoe, droeneuh ureuëng geuteurimong doa lé Allah. Leubeh dit desya droeneuh uroe nyoe tabandeng ngon ureuëng i luwa. Ureuëng i luwa le that peue geukalon, i tanyoe teungku hana taeu sapeue. Teutapi meunyoe na Quran tatem lingkeue, nyan beutôi-beutôi brok akai. Nyoe dubnoe ka geukirém lé Allah Taala geupeukhusus untuk ibadat. Tugas kita dalam dunia mencari ridha Allah. Meunyoe memang Allah Taala geuridha geutanyoe inoe bak teumpat nyoe, inoe teungku neulakée beumeuninggai. Ya Allah, neupeumaté lôn dalam ridha Droeneuh. Meunyoe Allah Taala ka geuridha geutanyoe, insya Allah Taala syurga nyan hadiah akan geujok lé Allah. Hana peue tamita teungku syurga, han meurumpok. Maka tawoe bak haba bunoe. Lé Sufyan Suri geupeugah, "Al-jahlu ra'sul khabisah." Jahé modal daripada keujahatan. Watée tanyoe ka hana tajak beuet, nyoe neusimak nyoe ka habéh, beu treuk meulimong minét treuk, nyoe jeuem ka rapoh 12. Ilôn pih jiôh that mantong payah meuwét-wét nyoe. Beutrok lôn, that treuk lé leuhu na cara beu treuk. Óh lheueh nyan teukeudi lheueh that treuk meunyoe sehat, sehat hana sehat payah woe, treuk malam pih na pengajian, na meudeh hana peue-peue, meunyoe gohlom teungeut lheueh-lheueh leuhu jeuet tasambong lom. Ha, hana masalah, tetapi karena na hal nyang laén, ha, ka lheueh tameujanji-meujanji bah watée-watée laén. Óh watée geutanyoe jahé hana ileumé agama, kan ka geukheun geutanyoe ureuëng bangai. Al-jahlu ra'sul khabisah, dasar kejahatan dimulai oleh kebodohan. Nyang teuh kejahatan. Kejahatan cinta dunia. Nyoe tanyoe gara-gara bulo keu donya trok keunoe sama mandum. Gara-gara han sép nyang ka geujok lé Allah. Gara-gara han tatem saba di ateueh cobaan Allah. Gadoh tapeugah raya that geubri cobaan keu lôn lé Allah Taala, han ék tateurimong pih. Hai syedara meutuah, bukan cobaan yang besar, tapi sabarmu yang kurang. Karena hana saba nyang ka jeuet lagée nyoe. Dum teungku ureuëng laén nyang kon lagée geutanyoe, tapi karena na benteng, na pondasi, na ileumé, nyang ka jeuet ngak bék lé rhot bak buet thot neuteubiet inoe, neubeuet syedara meutuah, meunyoe gohlom malém neuh, neupeugah bak keupala, "Pak, sidroe ku bék lé neupuwoe, neutamah ju thon dua thon dua na kuwoe lé." Meunyoe tabeuet u luwa ku, payah bayeue. Breueh payah mé gampông, kompor payah bloe, dan payah tagun keudroe. Nyoe takira ju uroe nyoe meunoe, nyoe tanyoe nyoe beuet pri nyoe. Meunyoe tem beuet sabe-sabe, meunyoe ureuëng nyoe geulakée beuet tiep uroe, ék na teungku. Meunyoe tem beuet tiep uroe, lôn-lôn kulakée watée tiep uroe. Lôn lakée watée bak ureuëng droe tiep uroe. Meunyoe tem beuet tiep uroe pih. Tapi bék lhée droe kuat seudon treuk. Nyan kutamah hukuman treuk. Ha, hai bék meulanya droe kutôk, meunyoe ka meulanya, meulanya macam-macam teupo. Ha, meunyoe neutem. Artinya nyang kubé buet geutanyoe meunoe, keupah tamumat-mat jaroe tatamong dalam syeuruga. Han tamong syeuruga sidroe teuh. Meunyoe tatamong droe teuh lam syeuruga, hana tamong. Tajak peuglah droe trok bak nuraka, han glah. Glah tanyoe hana glah aneuk. Glah aneuk, glah geutanyoe, glah keuluwarga. Hana glah syara teuh. Meusidroe hana tamong dalam syeuruga. Mandum lôb lam nuraka teuh. Neu-eu keuh. Nya, teuka meunan tadeungoe kan? Ya, lé ku itulah teulahé u donya. Oh, bèk ku. Meunyo ka teulah, meunyo ka bi teulah, boh jak woe bak thon. Kiban taneuk woe nyan kan haba peupap. Ka trok tanyoe u donya, Allah Taala geusayang keu geutanyoe. Meunyoe tatanyong, meunyoe geupeugah lé Nabi, dasar kejahatan dimulai karena kebodohan, kejahatan itu apa? Watèe tanyoe ka jahé, rhot dalam buet brok. Nyang geumaksud deungon brok nyoe teuh? Nabi geujaweueb lom. Ha, nyoe dia putra. Peugah barangkapeue dia tetap memperingati Maulid. Artinya kita memperingati kembali apa yang pernah dibicarakan oleh Rasulullah. Nabi hadir untuk menyampaikan semuanya. Neukheun lé Nabi, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencintai dunia sepenuh hati itu adalah sumber daripada semua malapetaka. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Al-jahlu ra'sul khabisa, dasar dosa karena kebodohan. Dasar kejahatan dimulai karena kebodohan. Kejahatan yang macam mana yang dimaksudkan oleh Rasulullah? Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Awal daripada kesalahan, awal daripada hal yang menyakitkan bagi mereka-mereka anak Adam yang hadir ke dunia, karena mereka mencintai dunia. Nyoe bak hawa teuh keu rumoh raya. Bak hawa teuh keu Honda baru. Bak galak keu peurumoh meuhai. Bak rindu geutanyoe deungon keuhidupan nyang sempurna. Tajak lawan ata nyang geupeugah lé Allah Taala hana, tajak paksa keudroe teuh. Allah Taala cit tan geupeuna, tanyoe mumang ka dari awai kon. Gohlom lahé awai preh lé bangai. Na ureuëng peuingat, ureuëng-ureuëng peuingat salah. Kapan? Di mana kita bisa mencari kebahagiaan yang sebenarnya di dunia? Sampai dengan hari kematianmu sekalipun, engkau tak akan pernah mendapatkan sesuatu yang dikatakan kebahagiaan yang sempurna. Kenapa han tarumpok? Pakon han tateumé? Karena kalau kamu ingin mencari sesuatu yang abadi dalam dunia, kalau kamu ingin mencari kesenangan yang hakiki dalam dunia, berhentilah. Cukuplah sudah. Berhentilah, hana payah seutôt lé. Ho keuneuk jak, keuneuk jak mita seunang beulagée dalam syeuruga. Pat ka mita? Inoe lam donya. Bék mumang kah, ka jeuet piôh. Pakon? Pakon piôh? Karena Allah belum menciptakan sesuatu yang sempurna dalam dunia. Kesempurnaan uroe kiamat ingat. Baik syurga, baik kesenangan ataupun kesalahan, baik kesenangan ataupun azab yang berkepanjangan. Wahai syedara-syedara meutuwah, keluarga lôn mandum nyang seiman seakidah, tanyoe teungku syedara. Tanyoe teungku syedara. Lôn peugah tanyoe lillahi ta'ala lôn peugah. Sira lôn peugah bak droe lôn, lôn peugah keu droe lôn. Meunyoe teukeudi jeuet neudeungoe, alhamdulillah, meuhan deungoe juga hana masalah. Lé Sufyan Suri ka lheueh neupeugah, Nabi neupeugah, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencintai dunia sumber daripada kehancuran. Meudaleh dengan ayat, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Karena sumbernya daripada semua kehidupan, karena cinta dunia, cinta dunia nyan melalui makanan, melalui dengan kesenangan, melalui dengan mengikuti nafsu, mengikuti dengan, apa itu, memakan sesuatu yang terlarang. Kheun Sufyan Suri, meunyoe meunurot hemat lôn geupeugah, meunyoe neutanyong bak lôn, kiban cara bék rhot lam nuraka, bék peubuet desya. Kiban cara bék peubuet desya, jak mita ileumé agama sampai tanyoe han lé tapeubuet desya, ngat taturi Allah Taala, ngat bék galak lé keu donya. Pakon meunan neupeugah? Keusimpulan meunurot lôn kheun geuhnyan, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Cara paling mudah daripada jaga droe bak neuraka, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Nyan nyang teukeudi neubuka kitab, Uqudul Lujain meureumpok ata nyan bak bab haleue ngon bak bab hareuem pajoh riba ataupun hareuem pajoh nyang hana geuizin lé Allah Taala. Peue kheun geuhnyan? "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Meunyoe lôn peugah, geupeugah, Kiban cara ngat bèk rhot nuraka? La ta'kulul haram wa li ahlikum. Kalau kamu ingin bebas daripada neraka, jangan makan yang haram, jangan minum yang haram, jangan engkau berikan yang haram itu kepada anak keluargamu. Rupa jih inan sumber. Pakon meuriwang-riwang woe. Lheueh tateubiet meuriwang lé bak thot. Meunoe na utang awai bai bayeue. Tanyoe tinggai inoe, tapi phi nyoe itamong dah. Koh mata rantai. Wala tattabi'u khutuwati syaitan. Meunyoe peureulèe sempurna Islam, bèk peugöt hubungan ngon Iblih. Kiban cara bèk peugöt hubungan ngon Iblih? Ubena nyang ata hareuem nyan kubah. Mai lôn na péng hareuem nyan sajan lôn. Ho lôn mè biya kujok keudroe keu neubi buet yatim jih. Bèk. Sabab nyang teukeudi neucok bak lôn, kucok kubi keu awaknyan, hana trép awaknyan, gaya awaknyan keunoe tu. Ya teutap po bèk. Bèk. Man ho sikumé kutot, hana geuyue. Kiban seucara, lagèe nyang ka neupeugah lé ureueng syik geutanyoe. Lagèe nyang ka neupeugah lé gurèe geutanyoe, lé mursyid geutanyoe. Dan mayoritasnya ulama. Kalau berbicara dengan ilmu fikah, agama nyoe solusi. Agama solusi, artinya hukum nyan solusi. Pasti na jalan keluar. Karena Allah Taala geupeugah, "Tubu ilallah," ka taubat keu lôn. Man kiban cara kutaubat? Nyoe keuh nyoe peureulèe keu agama ngat datang taubat. Meunyoe teukeudi lheueh na desya hana taubat, bahaya. Dan Allah Taala han geubi peubenci keu ureueng peubuet desya. Nyoe ureueng droen kon ureueng nyang hak dibenci. Nyang peureulèe tabenci kon lôn benci. Droe-droe nyang payah benci. Jangan benci kepada orang yang berbuat salah. Tapi kecamlah kesalahan yang dia lakukan. Ureueng teungku cit ureueng talo ngon Iblih. Pakon tanyoe roh tapeubuet desya? Karena han ék talawan syaitan. Karena han ék tadeungoe keubeunaran. Pakon han ék tadeungoe keubeunaran? Karena nafsu kita lebih kuat. Karena minimnya pertolongan. Dit that ureueng jok, keukuatan han sép, sehingga talo tanyoe. Nyoe tanyoe nyang ka rhot dalam desya, geuyue meudoa ramé-ramé keu droe geutanyoe dan keu ureueng nyang gohlom rhot dalam desya. Ureueng droen ka lheueh tapeugah bunoe kon ureueng hina. Man droen ka rhot dalam desya. Pakon roh neupeubuet desya? Karena han ék neulawan Iblih. Padahai ka lheueh na ureueng that. Até droen hana aman. Watèe droen neupeubuet salah, droen hana teunang. Hingga ngon uroe nyoe hana teunang. Selama hana keupingin berhenti dengan sebenarnya, jangan pernah ada rasa kam, jangan pernah berharap ketenangan. Man a'rada an dzikri, la ulang tiga treuk. Ureueng nyang plueng bak Allah, fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Di mana pun kamu berada, kamu akan tetap berada dalam kesengsaraan. Lam rumoh raya taéh, engku. Jamok trok, sang-sang. Rayu sampai rumoh. Ngeng, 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 su jamok. Preuk teukeujot, tajeungeuk lé u luwa, peue meuka peuleuti. Ya. Deuh tapeugöt rumoh ubé raya, kaca meulimpah itam, paih taseulak, taseulak ija neula, deuh bayang ka taplueng lom. Ya keu bayang droe. Hana tateupat deuh. Karena tanyoe ka geucabot keuteunangan lé Allah, maka hentikan. Bèk lé meurusan ngon ata salah, ngon makanan salah, apapun itu. Oh, tapeugah, tapi nyang ka leupah kupajoh biya beuki. Dan tajai ka kubi keu ureueng di banjara. Ilôn pih kumeukat sabe nyan, kon keudroe ku. Hai kupike aneuk yatim deuk-deuk droe lam gampông. Kumeuseudeukah-meuseudeukah keudroe ku. Keudroe ku kupajoh that. Ék na pahala kumeuseudeukah ngon péng sabe. I donya na pahala, uroe kiamat tamong nuraka geupeugah Nabi. Kiban cara pahala na nuraka pih na? Nyang meunoe leubeh rayeuk desya deungon pahala. Mana kupeugah seumeujid ilôn? Peugah seumeujid seumayang ureueng jeuet. Tapi keu geutanyoe hanjeuet keubueng. Nabi ka lheueh neupeugah, ureueng nyang useuha deungon péng hareuem, lheueh na péng ka kaya, icok hareuta nyan imeuseudeukah, falahu ajrun, di donya na balasan nyang keubaikan di Allah. Geubri keubaikan di Allah. Teuh keubaikan, hana sakét teuh. Hana tutong rumoh teuh. Hana sakét aneuk teuh. Nyang keubaikan geujok lé Allah. Walakin yaumal qiyamah yadkhulun nar khalidina fiha abada. Uroe kiamat teungoh tamong nuraka hana teubiet-teubiet. Geutanyoe hawa taneuk tanyoe teungku beugöt. Bèk neujak jok teungku, bèk neujak peukuto darah ureueng chik neuh. Ma tanyoe, yah tanyoe geuilah daya, meunyoe kon nyang haleue han geubi keu geutanyoe. Tapi karena tanyoe ingin taneuk peubahagia ureuëng syiek, han ék tangieng geuduek lam rumoh tireh. Han ék takalon gobnyan geuéh ateueh tanoh. Hawa that-that, taneuk peuudeb mak tanyoe, taneuk jak bloe kasô spring bed. Taneuk bri makanan beumangat, tapi péng tahana sapeue teutan. Keu lheueh buet lé geutanyoe tacok jalan pintas, talawan Allah. Allah Taala geutham, geutanyoe juga han tapatéh. Karena tapeubuet di donya na balasan di donya bacut lagée uroe nyoe. Lagée keujadian nyoe, nyoe balasan di donya bacut. Tapi uroe kiamat Teungku Rayeuk. Kheun Sofyan Sori, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Bék pajoh ata hareuem dan bék bri ata hareuem keu aneuk. Pakon? Selama haram itu masih ada dalam tubuh tanyoe, nyan nasib syaitan saja. Nasib iblih. Artinya na kode etik iblih bak geutanyoe. Nyan ho nyang tajak iseutôt. Beurangkapat taduek imuthom, pat nyang tamuthom icupat. Man kiban cara tanyoe nyan dan bék takoh takot droe tapi nunggu. Sabab hana teupat pat iduek di dalam badan teuh. Meunyoe memang ka jeuet keu darah, selama darah nyan mantong na, nyan na jatah tamong nuraka. Soe peugah nyan? Nabi. Nuraka itu identik dengan uang haram. Soe peugah? Uroe nyoe Maulid Nabi, Nabi peugah, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Setetes uang haram, setetes makanan yang haram, setetes minuman yang haram, setetes darah dari makanan haram dan uang yang haram. Fannaru aula bih. Kamu lebih pantas berada dalam neraka dibandingkan dengan tamong dalam syurga. Na'udzubillah min dzalik. Nuraka peue teuma geubri lé Allah? Lagée geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad. Peue neupeugah lé Jibril? Watée Nabi geutanyong bak Jibril, "Wahai Jibril, soe-soe tinggai dalam nuraka nyan?" Geuatô lé Jibril saboh-saboh. Trok bak nuraka Wailun ka geuiem Jibril. Kana nuraka Wailun. Fawailul lil musallin. Ureuëng seumbahyang janjai nyang galak, ureuëng kaza-kaza seumbahyang hana muphom alasan, seumbahyang luhu, seumbahyang bak asa, asa seumbahyang lheueh meugreb, nyan nuraka pajoh singoh. Nuraka peue? Nuraka Wailun. Man lôn na kuseumbahyang? Pakon seumbahyang galak-galak droen? Man soe göt ngon jih hana seumbahyang? Mandua hana göt. Awak hana seumbahyang pat geupeuduek? Lam nuraka Sakar. "Ma salakakum fi sakar?" Kenapa kamu berada dalam neraka Sakar? "Wa lam naku minal musallin." Lôn hana kuseumbahyang jameun dalam donya. Geujaweueb lé Malik Zabaniyah, "Meunyoe nyan buet keuh ka wajar. Sineuk hana éh inoe, ka éh kah." Nyan nuraka Sakar peunoh singoh ngon awak hana seumayang beurangkasoe dari umat mana pun. Mai lôn na kuseumayang tapi hana paih watée, tamong dalam nuraka Wailun. Geutanyong lé Rasulullah, "Wahai Jibril, bagaimana ceritanya sehingga umat lôn na dalam nuraka Wailun? Kiban ciri-ciri ureuëng tamong dalam nuraka Wailun?" Geujaweueb lé Jibril. Nyan teuka sadar Nabi. Nabi ban geupeugah lé Jibril na umat geuhnyan tamong nuraka, nyang na nuraka nyan Wailun, pingsan geuh Nabi. Watée sadar Nabi baru geutanyong balek. Kan ka lheueh kupeugah, geukheun lé Jibril. Kan ka lheueh lôn peugah Muhammad, bék tadeungoe lé gata bah nuraka, karena gata sayang that keu umat teuh. Lôn payah lôn teupeue dan payah Nabi. Ngat jeuet lôn peugah bak awak nyoe. Bék na umat lôn nyang tamong dalam nuraka. Teukeudi meunyoe biet Allah Taala na geupeugah nuraka keupada umat lôn. Nuraka Wailun namanya. Wahai Jibril, neubri thée bak lôn kiban geupeugah lé Allah. Peue salah umat lôn sehingga dalam nuraka Wailun? Geujaweueb lé Jibril. Nyoe seumoga ngon tadeungoe tanyoe, beujeuet keu jawaban keu lôn pribadi, beujeuet keu ingatan keu geutanyoe mandum-mandum. Kheun Jibril, "Wahai Muhammad, ketahuilah, sampaikan pada umatmu ciri-ciri penghuni neraka Wailun, alladzina amanu billah wa lam yuqda bi qadaillah." Ureuëng nyang tamong dalam nuraka Wailun, kiban buet ureuëng nyan dalam dunia. Kheun Jibril, penghuni neraka Wailun bukan orang-orang yang di luar iman. Ureuëng nyang tamong dalam nuraka Wailun, mereka itu bukan orang yang bukan agama Islam. Ureuëng Islam, ureuëng meuiman. Man meunyoe Islam ngon meuiman pakon tamong nuraka? Kheun Jibril, "Alladzina amanu billah." Asoe nuraka Wailun ureuëng meuiman inong ngon agam. Meunyoe tanyong lé ureuëng bak geutanyoe, "Ikah na kapatéh na Allah?" Kupatéh. "Na kapatéh Nabi Muhammad Rasul?" Kupatéh. "Nuraka nyan ka tapatéh?" Lôn patéh. "Nuraka ka na, peue kheun kiamat kapatéh?" Patéh. "Quran patéh?" Patéh. "Malaikat patéh?" Dumpeue tameuiman. Lôn kumeuiman dengan Allah, dengan Rasulullah, dengan Kitabullah. Dan lôn percaya dengan uroe kiamat. Nyan geukheun iman tu. Alladzina amanu billah. Mereka beriman dengan Allah, tapi sayang, walam yuqda biqadaillah, dia tidak mau menerima perintah Allah. Na roh tanyoe lam kawat, lôn-lôn roh. Idon buka nyak biang that jai neupeugah kamoe, idon pandang, ilôn teujalok keu mantong inan cit. Idon kiban. Kiban teujalok na. Meunyoe tanyoe tapeugah droe meuiman deungon Allah, tapi han tatem peubuet nyang geupeurintah lé Allah, na buet nyang geuyue lé Allah Taala tapeulikot, na jatah lôb lam nuraka wailun deungon beuh. Ka jeuet piôh. Tanyoe tapeugah droe ureuëng meuiman, taseumayang han tatem. Meukleh-meukleh jih. Meunyoe ureuëng geutem meuiman, geutem seumayang. Meunyoe ureuëng geupeugah droe Islam, han geukeubah seumayang. Ureuëng nyang hana seumayang, Nabi geubri jawaban. Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah. Beda kafé ngon Islam bak seumayang. Nyoe uroe nyoe tanyoe tapeugah maulid, seumayang tan. Meugah-meugah geubri syafaat lé Nabi. Beutôi. Tapi untuk meurumpok syafaat Nabi na syarat. Nabi geupeugah dalam hadis, "Man tarakati salati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang hana seumayang dalam donya, lôn uroe kiamat hana kutanggong jaweueb. Lôn ulang lom, nyoe kon haba lôn. Naudzubillah, bék roh lôn dan keuluwarga lôn, bék roh mandum. Kheun Nabi, "Man tarakati salati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang hana seumayang, ji Islam, ji meuiman, ji peugah droe umat lôn, tapi hana seumayang, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Uroe kiamat, lôn hana kutanggong jaweueb keu ureuëng hana seumayang. Bék salah ngku. Meunyoe peureulée ngat gét donya dan akhirat, tateubiet inoe tanyoe beuleubeh gét, beuleubeh teupat, beulumpang jalan tatamong dalam syeuruga tamita ridha Allah, bék lé neutinggai seumayang syedara meutuwah. Udeb dalam peunjara nyoe bukan keuhinaan, tapi Allah neubri keumuliaan, keuseumpatan geutanyoe untuk bertaubat. Taubat syedara meutuwah. Nyoe ni ya ék beuet. Nyoe ka lheueh lôn peugah lagée nyoe. Nyoe treuk ilôn lôn tanyong bak ureuëng nyoe. Nyoe artinya lôn, lôn ci pareksa. Meunyoe memang ureuëng droeneuh neujak beuet, ramé teungku ureuëng droeneuh inoe, 500 droe, meunyoe tapeugét dayah i luwa tipe A. Dayah panyang dayah. Sabe ngon dayah Kuta Krueng. Pimpinan-pimpinan dayah mandum dayah. Awak lé rayeuk. Lé, awak syiek deh, mi hana syiek beunai trok keunoe. Nai jeuet barangkasoe trok keunoe, awak krong-krong lah. Nai ilée tapeugah ureuëng manok boh iku nyoe. Hai, hai nai. Nyoe ilôn lôn tanyong lom teuba ureuëng nyoe. Nyoe lheueh beuet uroe nyoe. Lôn ilanya tuboh, lôn peutrok undangan ureuëng droeneuh. Dalam ileumé Allah Taala memang ka meutuléh lôn uroe nyoe pih lôn jak keunoe. Teutapi lôn nyoe manusia tu, na rasa jeunuh dan na lôn nyoe kon ureuëng gét that akai. Nyang kupeugah bak ureuëng droeneuh. Lôn na lôn peuet lôn lakée bak ureuëng droeneuh uroe nyoe. Putra bian lakée bak kamoe pun lakée bak kamoe sapeue that. Na bak ureuëng droeneuh. Até lheueh na seumayang, lheueh na meudalai, lheueh na ibeut. Pajan-pajan na meudoa keu droeneuh, na meudoa keu lôn siat beugét akai. Lôn laén hana kulakée bak ureuëng droeneuh. Ya Allah, ya Tuhanku, Nabi, ya Allah, Abiya nyan beugét akai. Ilôn nyan sagai lôn lakée. Na meudoa keu lôn beujeuet keu ureuëng nyang gét akai. Ya Allah. Meunyoe andai kata lôn hana teumasok lagée nyang neupeugah lé Rasulullah, "Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi." Untuk apa hidupmu mewah? Untuk apa tubuhmu gagah kalau akhlakmu tidak pernah mengenal Allah? Tugoe, kupeue péng tu, kupeue hayeue teutat. Tajak peukuto darah ma deungon péng hareuem geutanyoe. Ma tanyoe darah geusuet geutanyoe. Tapi tanyoe péng hareuem tajok keu ma teuh. Meugeutée dan ka tajok ata nyan. Uroe kiamat nyang na darah hareuem lam tuboh, tamong nuraka ilée. Taubat syedara meutuwah. Neumeudoa keu lôn beujeuet keu ureuëng taubat cit. Allahumma ja'alna minat tawwabin, ya Allah. Allahumma ja'alna minat tawwabin. Allahumma ja'alna minat tawwabin. Waj'alna minal mutatahhirin. Waj'alna min ibadikas shalihin. Allahumma ja'alna muqimas shalah. Wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbighfir lana wa liwalidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat yauma yaqumul hisab. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا على طاعتك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجدتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولمن أحسن إلينا ولمن أساء إلينا ولصحابتنا ولقرابتنا ولمن له حق علينا وأوصانا ووصينا بدعاء ولجميع المؤمنين والمؤمنات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم يا رب بيت الحرام والبلاد الحرام والمشعر الحرام والحل والحرام والركن والمقام، أبلغ لروح سيدنا ومولانا محمد منا السلام. أبلغ لروح سيدنا ومولانا محمد منا السلام. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا حبيب الله. خلصنا وأجرنا والدينا وأسرنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات من النار ببركة نبيك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا الله توبة نصوحا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شيء لله لهم أجمعين عليهم الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Syedara-syedara bandum, abang-abang, teungku-teungku sekalian, ureueng chik, ureueng chik, ureueng tuan nyang na di sinoe, di LP Rutan Tigli nyoe. Insya Allah, meunyo na patéh lagèe tapeugah, lôn preh peurintah bak ureueng droe. Paling tidak, tapi bèk neukarat, pajan nyang na watèe, insya Allah Taala lôn jak. Tapi beuneutem beuet. Bèk neuboh-boh mu cara tuah. Hana cocok tanyoe lam nuraka, tinggai hana teurimong. Hai tatheun teukuat keu Allah, peugah keu peue jih. Meunyoe le tausaha tanyoe maté han seulamat iman, keupeue teungku hai reman that lam donya, keupeue hai batal lam donya, maté tanyoe ganti lé Allah. Rugoe taudép. Han meunang geutanyoe teungku. Han meunang beuneupatéh. Tanyoe ureueng lawan Allah han meunang. Meunyoe neutem ék beuet ramé nè, beuet bèk lagèe nyang ka-ka, lôn teupeue ureueng droeneuh. Memang di mana-mana meunan. 50 droe ureueng ék beuet, ada jatah beuet 70 droe, meuseureutoh teungku han trok. Meunyoe teukeudi bit neutem ék, butôi neutem ék, lôn tanyong ngon teuba ureueng. Nyan lheueh lôn jak keunan, lôn keubah adoe lagèe pat di gampông. Lôn keubah aneuk yatim pat di dayah, lôn jak saweue ureueng droeneuh. Aneuk lakèe sapeue lôn bak droeneuh? Aneuk lôn lakèe sapeue? Hana jasa lôn keu ureueng droeneuh. Teutapi, dan lôn jak nyoe keu lôn jak tanom jasa. Tapi lôn nyoe hamba Allah, umat Nabi Muhammad. Bèk neupeugah lôn hana sayang lôn keu ureueng droeneuh. Lôn jak teungku. Hana lôn peubeda teumpat, adak ban barangkaban. Karena hakikat tanyoe manusia sama, mandum na keukurangan. Cuman geutanyoe teungoh tamita keulebihan di sisi Allah ngon cara tapeutoe droe keu Allah, tameupeuingat-peuingat. Meunyoe ramé neuék beuet lôn tanyong treuk, meunyoe ka teudong beuet nyan ramé beuet. Malam Jumat neupakat meudalaé siat, tameuduek-duek tameuseulaweuet. Na watèe beuet Quran ka lheueh geupeuteuntèe lé ureueng nyoe. Meunyoe bit, lôn tinggai neuyue peugah bak ureueng nyoe. Pak, Bang, neuyue jak Abia siat. Nyoe taék beuet ngon Abia lom. Han ék lôn jak 3 minggu sigoe. Insya Allah sibuleuen sigoe lôn peuna watèe. Meunyoe teukeudi na acara lôn inoe di Sigli malam, lôn dong jinoe beungoh tameurumpok siat. Keupeue? Cara dua, hase tatanggong dalam kebaikan sidroe teuh. Neuteubiet ureuëng droe ninoe 500 droe. 500 droe ureuëng sadar dengan kebaikan. Ajari mereka yang telah kita ajari dengan kejahatan. Jangan sampai terjadi dosa jariah bak geutanyoe. Tapi baru tateungoh peugah, beukabereh droe dilée ala kadar. Semoga nyang lôn peugah nyoe jeuet keu peungalaman keu lôn, jeuet keu bahan reunungan keu geutanyoe banmandum. Tameudoa bak Allah Taala uroe dan malam beugeupeuamphon desya tanyoe, beugeupeuamphon desya ureuëng syik tanyoe. Bék geupeusalah lé ureuëng syik tanyoe lé Allah, hana geubri iéleumé agama keupada geutanyoe. Ngon tajak beuet geutanyoe, ini adalah taubat terhadap orang tua geutanyoe dan taubat kepada pribadi geutanyoe. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.